Keluar air mata. Apaan sih, Nya? Babe, ya Allah, punya masa begitu banget. Babe, Mbak Nia maaf ya. Babe, ya Allah. Lu juga Apa? Dasar lu ya bapak, emang nih anak ketemu gede dipeluk-peluk mulu. Dari tadi scene satu gua kagak dipeluk-peluk aja jadi bini. Tadi kan udah. Ini ada nih. Udah. Udah. Eh. Gini. Abang, emang ada orang yang punya begini ininya? Itu tandanya sebulan nggak bisa kencing, bengkak. Oh pantes kalau yang begini mah bercabang begini, masuk bisa keluar kagak bisa ya. Aduh, macem-macem aja. Jalannya begini kita ya? Iya. Nah ini bang, inget kagak nih waktu kita menikah dahulu. Waduh, lihat abang jenggotnya belum ada, ya kan? Malah saya yang jenggotan. Itu habis ketabrak kali itu lehernya. Bukan bang, lihat tuh zaman kita dulu mah kalau kawin tuh kagak ada foto, makanya kita di air kerasin begini. Udah gitu, bawaannya kalau kita kawin pengennya diadu, makanya posisinya begini. Iya. Biar gitu. gampangan ya. Iya, abang. Aduh bang. Bang, waktu sebelum menikah dulu bang, buset kenceng amat itu periwitan. Abang inget kagak? Mimpiin ayah kagak sih bang? Mimpiin ayah kagak bang? Justru karena gua mimpin lu makanya gua berani. Masa alo ngimpi apa bang? Ngimpi naik truk. Masa lo bang yang bener aja. Masa abangnya main sama ayah sama truk sih yang bener dong. Lapan kita tahu. Bang bunyi. Mau masuk lihat. Iya, masa ayah disamain sama truk bang, tega banget. Kan tahu sedan memang enak tapi gua apes dapetnya truk. Lah, kenapa? Kan kalau truk kan mau enak, muatannya banyak tuh. Ayah bisa bawa kembangkol. Mari, sawi. Banyak emang banyak. Tapi kalau lagi ngebut gini, kecepatan tinggi, getarannya nggak tahan. Abang, enak justru getarannya saya kan 6.000 skala Richter. Tsunami itu. Iya, tapi kalau tsunami abang main. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada tamu nih. Minal aidin wal faizin. Abang orang calon besok kok dipanggilnya tamu sih. Silakan langsung. Aduh, terima kasih. Ya. Minal aidin. Iya. Terima kasih. Mami. Ini mana tangannya nih? Nih minal aidin. Mami. Duduk. Ogut paling seneng kalau dibawa kemari nih Mami. Ini. Kenapa Ini saya? teman rumahnya Ogut. Oh, si begitu. Kimung. Ya. Kimung kagak ada nih Kimung Firman. ada di sini. Firman ada di Firman. Komar adanya Komar. Komar. Ah, Mami aneh udah pesen nih 7 setel buat lebaran nih Mami nih. Terus kok nggak dipakai? Pakainya ini kan udah Mami beliin kemarin di factory outlet banyak bener. Bukan ini Ya kita tapi kan modelnya begini semua Mami, masa jalannya begini? Itu kamu lagi turun bero. Kamu lagi turun bero jangan kayak gitu. Nih Po ya. Mami nih kapan? Ini Ini Adi ini kan calon mertua kamu gimana sih? Masa kamu lupa? Tadi bawa apaan? Ini nih ya, kok kebetulan tadi habis muter-muter, habis muter-muter ke rumah relasi-relasinya bapaknya Adi. Terus mampir sekalian kemari gitu. Dan ini ada parcel sekedar hadiah bingkisan. Tunggu. Mau jogok lu ya? Siapa yang nyogok? Dilarang KPK sekarang kasih parcel, ntar rumah kita diobrak-abrik. KPK apa MUI? KPK apa MUI? Nggak nyambung nih ya. Kamu ini udah gimana cantik-cantik tapi dongo. Iya. Aduh. Mami. Udah. Minta di pangkuannya. Aduh, kamu Adi kenapa? Kamu tahu? Nggak boleh di pangkungannya. Adi, Ya udah, sini, Adi, sini. Adi, Otok. Adi, Adi, Adi. kok kamu tahu sih? Ya, penyok dah bini gua. Adi, Adi, sentil nih. Aduh, Sentil nih. anaknya, lu anak kecil ganjelannya gede juga ya. Adi, nggak boleh gitu. Mentang-mentang calon mertua kamu ini kayak Metro Mini, kamu minta dipangku. Mau minum apa, Cayang? Mau minum apa? Mimi cucu. Ah, Mimi cucu. Tenang, tenang. Pembantu pelayan, kemari ambilin susu. Tungguin ada apa ya? Ada tamu. Nggak. Kenapa, Adi? Nggak mau Mimi cucu yang itu. Jadi mau susu yang mana? Maunya cucu yang kemasan di kantongnya nyak. Ya. Jangan. Ini udah kadaluarsa, ntar keracunan. Iya. Udah boleh. Nggak apa-apa, cobain ya. Cobain. Oh mau diminum juga? Loh, itu kan belum dimasak. Enggak jadi. jadi, nggak jadi, nggak jadi. Adi, kalau kamu nanti mimi cucu yang dalam kemasan nyanyi, nanti kamu gagu. Iya, kamu nggak boleh minum cucu aku ya. Oke? Nggak boleh ya. Ya. Mimi cucu mami Bego-bego aja. juga tau sakit ini. Orang bego nggak sakit. Duduk. Bangku, bangku, bangku. Udah, gini aja. Eh, duduk, duduk. Kamu duduk sini. Duduk, Terus duduk. bagaimana rencana kita? Aduh, anak saya ini, Kenapa? anak saya ini. Kenapa? Step ya. Kan? Aduh, Adi, Adi Enggak, udah. ini biasa. Mami, kecenggol, kecenggol. Kecenggol apa Kecenggol gundal gandul. Ah, udah. Kecendol. Udah, Kecendol. udah. Empok, abang, gini masuk kedatangan Aye kemarin nih ya. Cuma mau ngingetin ya, bulan Sawal ini si Adi sama si Juliet coba cepet dikawinin. Yo. Iya. Biar kayak lagu. Ya udah dah, kalau gitu gampang ntar kita pikirin ya. Iya, udah, pulang aja dulu. Kan ada lagunya tuh. Apa? Hujan gerimis aja. Ikan bawalah di Babi bisa aja. Ya udah, Lo ya kurang ajar sama anak lo ya, bapak ya. udah ya, kita udah saya pikir. Kurang ajar. Allah, ya udah deh. Ayo, ya, waalaikumsalam. Iya, iya. Gina, Gina pulang. Ya. Masa- Jangan datang-datang lagi. Kurang ajar kamu ya. Aduh, ya Allah, Be. Terus Itu masa anak kita dijodohin sama sirkus begituan sih, Be? nanti gimana dong sama anaknya itu, bos gua si Romdon. Oh, tenang. Udah persekot kan? Iya, yang di rumah ini. Tenang, tenang, Be. Kita bagaikan tiket masuk bioskop aja ya anak kita. Jadi siapa yang dapat? Dia yang paling dapat. Siapa cepat? Kayak babe lo nih begini nih. Bilangin babe lo, abang lo. Ah, babe lagi ngendon. Cuy, emang babe sapi ngendon. Jul, Apaan, Bang? lo kan tahu gue tuh cinta banget sama lo, Jul. Alhamdulillah. Terus, Bang? Cinta berat. Sampai gue rela. Rela apa ya, Bang? Gue rela kagak mudik. Kenapa ya, Abang kagak mudik? Ya gue mau mudik kemana? Emang kampung gue di sini. Ah, gimana? Ah, abang jangan begitu dong. Nih, Bang ya. Lagian nih Juju percaya banget nih sama Abang. Kalau cinta Abang sama Juju, cinta sejati. Cakep gak tuh? Yang bener lo, Jul. Iya, kan Juju juga cinta sama Abang. Ah! Yang ente tuh lagi tuh. Jul. Apaan? Ngomong-ngomong, gue jadi khawatir. Karena gue mendengar lo tuh udah dijodohin. Sama siapa, Bang? Ada deh yang ngomong, lo tuh dijodohin. Abang udah jangan didramatisir, jangan sok puitis. Biar kata Juju udah dijodohin, tetep kan Juju cintanya sama Abang. Lagian kalau Juju tinggal sama yang dijodohin, bisa-bisa Juju tinggal kayak di neraka gitu, Bang. Abang kagak tahu sih yang dijodohinnya tengleng begini. Emang Ngapain lu masih di sini? tikus dateng deh. Bocong beran lo. Bukan, bos pakai pete di belakang. Lu sebenarnya nggak boleh kesini tau nggak? Si Juju ini udah pada mau dijodohin. Lu tuh bener pergi. Aduh, Jay, lu di kayak jin iprit nyuruh-nyuruh dia pergi. Kan dia kan pacar gue, biarin aja dia di sini. Juju, gue udah dikasih mandat sama Enya. Kalau Kasih misalnya jagain mandat. lu. Lu dikasih mandat apa dikasih minyak namanya? Mandat. Jadi ceritanya dia jagain lo nih, security lo nih. Diem, jangan sampai gue bordir mulut lu. Terus, Ya Iya, dia penjahit juga ternyata ya. ya Allah. Sebenarnya tau nggak? Gue tuh bisa apa aja. Depan, belakang maksudnya. Kunci. Jay, pindah sini. Ini kenapa baskom dibawa-bawa keluar? Baskom tuh jangan dibawa Ya keluar. iya, taruh di nggak sebagai baju dapur. kayak gini, sayang. Ya Allah. Ah, lu gangguin gue aja lo. Orang gue lagi enak juga indahoy di sini. Jay, lu jangan bilang-bilang dong sama Nya, sama Babe. Tapi Lu sebenarnya rese juga sih, mulut lu comel, banci emang rese. Bukan masalah begitu. Aduh, gimana gue takut sama Enya tau. Ya nggak apa-apa kan ya. Gue sih berani sama Nya, sama Babe. Biar kan, Masya Allah. Lo, emaknya. Bulan di sebelah sono, bulan. Helm gini. Kagak, habis dari tadi babe lu di belakang nyiumin gua mulu. Iya. Gua kan nggak enak sama dia Zulkarnain, mantan pacarnya. Ada duku di dalam gelas. Ah, artinya. Ada tamu di teras. Babe iseng banget sih naruh-naruh duku di dalam gelas. Aduh, ini apaan? Duku siapa nih? Nya, aduh Masya Allah, Nya. Nya kan badannya gede, digituin aja ya juga udah cempoyongan, nggak usah kenceng-kenceng apa. Oke ini Nya. Nya, Beda ya, babe sama mak lu. Kalau babe ngomong enak bikin hati adem. Kalau Nya yang ngomong Kalau buset gue deh. kenapa? Kenapa? Gila, gue maunya carinya tempat adem lulu. Lu mah Lu sama Nya, pikir gue gua doyan juga. matahari apa? Diam dulu. Diam dulu lu, diam lu pembantu di sini diam aja. Nyak, nyak, nyak. Nyak, ini pan kedemenan aye, nyak. Nyonyong. Siapa dia? Ini namanya Rominya. Juliet, gua kasih tahu sama lu ya. Lu udah gua jodohin sama anaknya Pak Peri, masih aja nyari sampingan. Tuh Lu pikir kan. lu motor apa? Tuh kan. Jadi anak kagak tahu diri, banget cakep-cakep nafsuan. Nyak, kenapa sih? Lu siapa? Lu siapa? Tuh kan, Lu siapa? Romi. Sini roti, gua kasih tahu ya. Ya Allah, nyak. Masya Allah, nyak mah kelewatan banget dah. Sini gua kasih tauin ya. Lu mendingan pergi jauh-jauh sekarang. Anak gua udah gua jodohin. Kagak pantes lu sama dia. Sana pergi jauh-jauh. Pembantu, lu jagain anak gue. Kagak ada yang namanya Dede Maya datang-datang kemari ya. Dengerin. Lu pergi, pergi. Sabar. Kita tuh harus istighfar. Latihan pakai peluk-peluk. Lu latihan kagak pakai peluk-peluk. Ya Allah. Sekali-sekali. Ulang mang adegannya. Sabar. Lu latihan nggak melatih. Sabar. Kagak di sana. Ini berdua. Kita tuh harus sabar. Kayak tetangga kita pas sabar. Ya, Nggak siapa nyambung. mau bawa-bawa pas sabar. Udah, suruh lu pergi sekarang. Pergi lu. Nyak, masih disuruh pulang, nyak. Biarin deh. Pergi. Ayo ikut deh, Bang. Lu diem aja dulu lo. Bang, Bang Romi ayo ikut dah. Gue cinta sama lo. Tapi terpaksa gue cabut dulu deh. Sapu gue ngomong-ngomong. Ah, ambil tuh. Ya Allah, Abang. Dah. Kok pergi? Tuh, kok dia pergi ke dalam sono? Yeh, namanya pergi ke sono, masa pergi ke sini? Lu pikir gua malu gua? Nyak, minggir dah, ini bagian gua. Babe. Sabar. Nah, dulu dong, Oh, Be, belum. biar lama Oh, dikit belum, ya, ya. apa. Dari 7 episode gua baru sekali nih meluk. Ya Allah, Babe. Air mata keluar, air mata. Apaan sih, Nyak? Babe, ya Allah, Munya masa begitu banget. Babe, Dania maaf ya. Babe, ya Allah. Lu juga Apa? Dasar lu ya bapak, emang nih anak ketemu gede dipeluk-peluk mulu. Dari tadi sin satu gua kagak dipeluk-peluk aja jadi bingung. Tadi kan udah. Ini ada nih. Udah. Udah. Ya, ginian. Yang bener aja dong bang, kasih tauin dia yang bener-bener bang. Bukan begitu. Mak lu ini memang kalau marah begitu. Suka kayak meriam jagur. Pecah, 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 pecah.